Ya retire. Yẹ, ẹdẹ ne ima wa wẹ marriage ni, eh? Musician ne ọ digba sẹ vbe otọ Ẹdo na ya. Ẹmwẹ a mu rre vbe ẹdẹrriọ. Ọnii wẹ Akobẹ khian ma wa mu. U ta nẹ. Dọ gi mẹ vbe ya mu ọmwa vbe ba ẹre, vbe ko vbe odọ. I mu ẹre ba ẹre. Ọ do kpie ni ma. Ẹ o, ma wa dero nọ, ma wa rhie Deaconess ma ba ẹre. Gbẹ. A wa miẹn ba ẹre. Iran va du ẹre ni ma. Ye, ẹdẹ marriage ma. Ẹko mwẹ na, ọ vbe gbogbo. A vbe ta. Ire wẹ gbe ke, wẹ ghẹ okhuo na ma rre okpia nẹ. Okpia hiẹ, ma rẹn ne ye. Hai. Mẹ vbe rẹn ghe guest ni bun, a wẹ iran ra rre gu ẹvbo na, sokpan ọkpa nọ, ma do si mwẹ obọ. Abi. How are we now? You dey sleep o? Yeah. Me, me. A wa bu avbe agbọn. Ko ba hu ẹre. Wa gu tama yọ unu na. Gu nuẹn. Gu nuẹn, ogia wa ghe, uwa rri ba, uwa ke bu nuẹn, u vbiẹ. Ah, uwa ke bu nuẹn. Ah. Ọ mwẹ sẹtin vbe owa. Emwa, emwi ne ọ ya mwẹ sa mẹ yọ nu. Emwa ne ọ vbiẹ ẹre sẹ bu nuẹn. Wẹ wẹ te iran rre evba emina. Then wẹ, ya ra, wẹ te iran ni da mẹ na, ọ ya vbe rhie mẹ yọ nu. Nu ya sua evba ni wẹ. Ma like emwi ne u ru, ma like ẹre, ma like ẹre. Ni, bọta ni, ya mu. Wa ta iba, wa ke bunu, a ghe nọ, wa ke bunu, wa vbiẹ, ha, ha, ha. A ghe vbene u ke unu na, wa ke do wa. Iba oye. Ibo sa, change your style of sleeping. Change it. Hẹ. Na khuẹ. Hẹ. Uzuwa. Ko ba khuẹ ye. Ọ ti vbe owa. Ya unu mẹ ra otọ. Ah, unu mẹ ra otọ. Di na ra unu mẹ ra otọ. Wa ghe gbe ọkhọ wa vbe owa. A disturb ọmwa na. Imina vbene o vbe na rhiẹnrhiẹn sẹ, ọ do huọn mwẹ. Ha? Ebo ni ma wẹ te a ku imina ni na nian. O vbe rhiẹnrhiẹn sẹ, do tua mẹ yọ wọn, do huọn mwẹ. Mẹ wa wẹ huọn mwẹ, mẹ baba. Bia, ni miẹn imina vbe ẹghẹ hia. Love ma wẹ uwa, ọ ma ku uwa ban na nian. Ẹmwẹ marriage matter. Kherhe te ke ma fix date wa ba marriage, ọ do huọn mwẹ. Ọ ba kpokpo wọn, wa gbọ, wa kpokpo wọn vbe emwi hia. Ebo ni ma fix. Oko wa tọ kpẹre. Dọmọ ra. Dọmọ bo khian. Dọmọ, dọmọ. Ọ, la ọghe gu ighẹ wa rre wẹ ye ba, ọ te keke na te ma te la wẹ na ya guan wo wa. Ẹwẹ wẹ, ẹwẹ vbene ya fẹ wa ya fẹ wa na ya fẹ, rhọkpa ima. Ya fẹ gbe owa na, palọ na ya fẹ zizi, ẹgẹ ota yi. Wa ima sẹ ba ẹre. Te wa hia fo na mẹ wẹ, a dọlọ ẹre ya fẹ ye, wa lọ, ọ sobọ nọ ma. A fẹ, o yẹ ghẹ kherhe ba, a wẹ na ya. Zẹvbe emwi na ma obọ. Ne ọ ghi sobọ, ọ wẹ do aro rhuan mwẹ. Emwi gha wo rhuan mwẹ. Wa ta ni. Emwi a vbe rhie mwẹ dọkpẹ do vbiẹ. Eh? Igho a rre na moto eva khian aro a die eko vbe diba na fua, aro a die eko wa fua. A ma na vbe nẹ ke na viẹ esi lele. Mẹ wa press yẹn ya, a ko se bọ. Ọkpa bọ rẹ, u mọ gun atọkpẹ ghe wo gia ye vbo na, ru ma bọ. Na ni bẹ kara te ya okhuakhua. O, a sobọ, a sobọ. Enu wẹ rre ba, a sobọ zẹ vbe gie ma. Na mẹ gualọ. Ọgọta na gba ta na tie ẹre ni. Wo khian iye ẹ. Ẹnọ kẹ Yobosa. A ma buan nẹ. Ẹmwata, ogiẹn mwa, I wa gu ẹre guan o, I wa tọ sense to his head o. Ọkpa nọ mu rre vbe ọkhọ nọ rre ọghe ama. Ya ye press ẹre, ya ye press nẹ, ya mu mudia. Wa ghẹ. Ugbọgbọ. Wa ghẹ, Yobosa. Ẹdo wẹ, uyọnta. Erriọ dọ baba. Wa ọna, ya ma vbe gie ma wẹ. Oko, ovbi ogie. Wẹ wẹ, nogie wa tọ sẹ vbe osẹbọ nia, levba levba, ọ vbe, ọkpọnọ ke, mẹ ke ta, unu a mu unu. Uwẹ de gbogbo. Ọ wẹ, uwẹ wa ni, wẹ wa, wọ ma guan yọ, fọ. Ẹ wa ta vbe. Ẹhẹn, gie ye unu ya teke nọ, vbe gie tama vbe nọ, nọ ru ya rre. Ẹ wa ta vbe. Obẹ mwẹ, uwẹ mwẹ, mẹ, ọ gha gbe uwẹ zẹ. Ugbọngbọn, I ho ne I rhie ruẹ ye owa zẹ vba mwẹ. Wẹ wẹ vbe ẹvbo na nian ne ọ sinmwi erha imẹ ta, ọre Enogie, ọ ma biẹ ọmọ okpia. Unu ẹdẹ ban, Ọ ye gbe yi, erha mẹ mu enogie. A ke ẹba lobọ lobọ rrie, ọ vbe sẹ mwẹ egbe. Iyo ne u do kpa vbe usun ẹvbo, ne u do mu ọdakha yan ikhuo ni rre ẹvbo na, ne u gha rre odẹ rrie, I ma gba lo miẹn ẹvbo na. Ete ne u ta ba ogie mwa. Ẹghẹ ni ma vbe do a, ma do la usẹ rre vbe ẹghẹ ni. Ẹ, wa ma. Ẹ, la wẹ si. La de qualification nọ. Ya yo bo sa wẹ sẹ vbe qualify ai. Qualification. Daddy nọ, anything nọ i qualify nẹ, igho, a ya qualify. Igho rọ. Igho sa. Wẹ sẹ. Wa gualọ, enu rhirhi a gualọ igho ma gba, a ke khin eva. Igho sa. Wẹ sẹ vbe qualify ai. La, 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 imẹ kpo nọ sugbo wiẹ na o. Mẹ kpo nọ sugbo wẹ. Ẹ gu okpia ugbẹ imẹ gualọ khian. Okpia ne ọ ma rẹn wa kha ni, nọ ẹ ba wọlọghọ vbe big guy vbe oha. Na si tape lele, 50 by 100 lele ya, ẹgbọ ni imẹ gualọ. Okpia ne rere ẹ sand. Ye bo sa. I gualọ. Bana, enogie do sẹ obọ. Mẹ ma understand wẹ, enogie ra agbọn. Even though ọ ma bẹ mu okpia. Ọ gha do bọ gbọnọ ro sẹ ra egbe. Erha uwẹ ne uwẹ kha na nian, mẹ mẹ a ghẹ 20 years, erha uwẹ eku ewu. Ha? Ama kere de otọ sẹ, erha uwẹ ma te enogie sẹ wẹ. Wọ e. Ye bo sa. Wa sugbo ẹko da o. Don't be careful. Be careful. Ẹ ya ro. Mẹ. Imẹ ya ro vbe gbọrọ na. Igbọnọ ma ruẹ na. Epa dọmọ. Tẹmwẹ. Ẹdo wo ya sẹkun ọma kie osuru ọgbọmwa. Ẹ, ọrọvbiọ, ọmọ ọrọvbiọ, a kọ si. Iwẹ ni khama wẹ wẹ, nu iwẹ vbe nua wẹ, rhunmwuda wẹ, a ma dẹ giaza, a i rhie ghaza giaza. Ọmọ kha. Wọn, sokpan, Iyobosa keghi mianmian wẹ, a wetin enogie, ẹ i khin. Unu ẹdẹ ban ma mwẹ gie. Dọmọ. Dọmọ. Wa wẹ sẹ. U tie ne a tie wa nẹ, ovbi ọtẹn do aro. Wa. Wa wẹ sẹ. Mọ ro gbẹ ro yẹ mẹ. Wa ma. Avuka. Ee, Musa, wa, wa, ọmọ, reserve. Ana, wẹ na gele ta, what are you most of the time? O era ma ere nogie, era nogie ya. Ama sẹ ra gbe, wa ya wa ke nogie. Ẹ gha gbọ. Ẹ gha gbọ. A miẹn ọse mwẹ vbe odaro. Ẹ o, sister mwẹ ni, ọni nọ wẹ. De emwi ne ọ zẹ ne u ma na unu rhie ne u họn mwẹ agbọn zẹ? E force nọ. I ma like agbọn zẹ. Ẹ wa wo okpia mẹ, mẹ ma rre. I mwẹ emwi ya ru. I ya. U ma like agbọn zẹ? Ẹ o. Du ma like agbọn zẹ, u vbe like igho ọghẹ nian. Rhunmwuda vbọ khin? U na mẹmẹ wa agbọn zẹ, agbọn zẹ ne ovbi ogie nọ. Point of correction. Ovbi ọtiẹn enogie, ẹ i nọ. A gha do miẹn wa khuẹ ghe ne enogie ne ọ wẹ ọsẹ obọ ma sẹ obọ, wa wu ma wẹ hia tọ ma gbe ma. Ẹ o, wa o ni, wa ba ẹko. U na miẹn wẹ ogie na nọ rrọọ na, ẹ mọ okpia. Ẹ? Ogie na wa de otọ ba na wa wu gbua. Ọsẹ, erha agbọn zẹ gbe, rhunmwuda enogie ne ọ rrọọ na, wẹ ghẹ mọ mọ. Erha agbọn zẹ a wa vbe de otọ na wa vbe wu gbua. Agbọn zẹ tobọ ẹre, become enogie. Mọ mẹ na ma ma uwẹ. Iye tita lẹ mwẹ, okpia ne imẹ a ma rre, I họn. Ma wẹ mẹ egbe vbe imina ghẹ. Imina? U gha miẹn, okpia ni, ọ gele mose. Ẹdẹ ọni ma vbe a rre imina sef. Ima i vbe ta wẹ ghe musician ima hia mu imina, Akobẹ. Akobẹ ghi ma mu iku, emwi a tie marriage ọghe ima. Kherhe ikẹ ne ima wẹ wa fix date. Ọ tie baba na vbe do, ọ na vbe do họn imina ni. Wẹ a miẹn. Iye mi. So you are married spiritual husband? Eh? Wẹ? Wẹ ya marry spiritual husband? Ọni ma understand, spiritual husband. Ọmwa na gbọn, ne u gha miẹn, wẹ tobọ ughẹ kha ọtẹn mwẹ, ọmwa okpia na. Duhọn, agbọn zẹ mẹ vbe uwa tie ẹre, iwinna ni ma mu imẹ, wa miẹn okpia ni miẹn imina ni, ọdafẹn mwẹ ni. Imẹ ma miẹn vbe ẹvbo na, ya zẹ egbe khọe. Wa ghe, ya sẹ do ya miẹn. Iye mwẹ, ne u hia lele ọmwa gbọn ma, oh God. Spiritual husband ọ lele ọtẹn mwẹ khian, sister. A ye wẹ ọgbẹn je nuẹn, ọgbẹn je wa. Wẹ khian wẹ ne girlfriend wẹ nọ. Ọ wọ filo ye zẹ, duhọn, emwi wẹ, emwi ọ tie ra, ọ tie baba, ne ọ kpokpo vbe ne ọ khian filo ye zẹ. Wẹ rhie, e girlfriend wẹ ọ kha. Wẹ rhie okhuo. A ya gbu wọn zẹ, mẹ nọ gbu wọn zẹ, nọ gbu wọn zẹ. Ọ ma rẹ wọn zẹ, ọ kẹ mẹ ọ lu yẹ vbe na. Ya lu wẹ zẹ ni yọ bọ. Wa ke Sunday, wa sẹ kue, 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 vbe fi muso. Kue, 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 uso wẹ hia. Ha? Wo dia ki ọkpa ya. Wa ke do wẹ ne Iyobosa. Ya miẹn ọse mwẹ. Ẹ miẹn ọse mwẹ. Oghe ọkpa fi na. U vbe ya re wẹ ni, u vbe ya lele wẹ ni, u ya miẹn ọse wẹ. Miẹn ọse wẹ. Ya sẹ mẹ owa. Wa rhie ẹse ya sẹ mẹ owa. A de gbe vbe a sa mẹ, a mẹ ne ẹse wi sa rre ovbi na vbo. Wẹ sọ wẹ nia. Go and fetch yours. A rhie ẹse ya sẹ mẹ owa. Tama, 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 tama wẹ dẹ. Iwinna, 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 iwinna vbe rrọọ a? Okpogho. Baba, baba. Kuyọ, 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 kuyọ. Yeye ota kuẹ. Esu kuẹ la gbe na. Wa ka. Kí ló yẹ kó dé yọ nẹ? Ìyàwó ọ̀fun ọ̀nẹ́ gẹ́gẹ́rẹ́. Dọmọ. Àfùkù, mẹ vbe hia vbe gbo ẹ. Wẹ se. Yo. Wẹ se, ọmọ khian. Yo, ẹ wo, a hia wọ. Igho de, a hia wọ. I will support you. Yeah, yeah. Aro wa, ẹ jẹ́ mi lè fa jù ọ. Èmi ẹ tẹ̀lé mi kọ́ ẹ, wa tama mẹ o. Wa tama mẹ ya. Ìmọ̀ ní bí dèrè alẹ́ wẹ̀ àtọ́. Anything for the girls. Level, ẹ o, ẹ vbe rọ, ẹ rọ, ẹ rọ. Ma wa gbunu yọ vberriọ. Wọ i tẹ fo na. Ima mi go re vbe na. Ma sisẹ, you make na mo rọ sotọ, make na smile happy. Yeah. Team na vbe rọ ni, ya team na gbe, ma mi ma ri go re. Come on, ya yo. Eva, ya vbe, I te ma mẹ. A mẹ te rọ. Tu mo ni ya sa gbe a. Ma kha vberriọ, but do I to yo? Ya yo. Don't worry, wẹ se. Ya yo. Ide o. Ọ sẹ ne ya yo. Ide o, wẹ se. Afu. Yo. Eva te wa ni ni, but ọ na kparọ. Imẹ gbẹdẹ sha. Ya, vbe ọsẹghẹ o. Vbene I khian to mẹ ye gbẹdẹ, wẹ vbe a to ye vbe ọsẹghẹ. A kha miẹn agudu yan vbe rrie. Avuku, de agbọn vbe bala mẹ ye gbẹdẹ. Dọmọ sa. Yo. Wẹ se o. Iyare o. Wẹ ma ghi rhie emwa na dẹ, ẹguae na i wa sọn hẹ. Ọsagbe. Iye. Nene ọmwa ne ọ wẹ iran ya tie, ẹhẹn, iran rre nẹ. Iye, iran etu te wa khẹ mwẹ sin, iran gui. I na wẹ ne ọ zẹgiẹ mu egbe, I na mudia khọe. Kọye. Iyẹn na khin ne ọ do winna. Ọna, iran do gbọn, gbọn, gbogbo mẹ. Egbe ne ọ na mu na, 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 ya winna na khin. Yes, egbe ẹ. Iye erriọ. Tama rẹn, egbe na mu a ya winna, eh? Ẹtin na uwu egbe ọ ye. Iwinna na mẹ wa winna vbe ẹvbo na agbọn ya rẹn mẹ. Te uwẹ ma yi mẹ ya winna kẹkan. Mẹ gbọn otọ ne ọ sọnnọ na. Kabọ. 200 by 200 mẹ gbọn. Deghẹ ne u gualọ vbọ. Ne a na gie uhunmwu na biẹ ne a na gbọn ẹse koko. A ma gbe rrie otọ. Agbọn gbolẹ. Yeah, a ni lọghọ na. Trust ẹ, iye, imẹ ọmwa ya rhie gie uwẹ, rhunmwuda iwinna na. Yes, ọ gua obọ o. Ẹvbo na agbọn ya họn, ẹ ka vbe ọdiọn wẹ ke ayọn gbogbo ni. Mẹ ọgbọn nian. Ọ ma, ghẹ, erriọ wa sẹ, u lẹ gbọn levba. Bẹghe nẹ. Eni wa miẹn. 15,000. Ah? Mi wa va. Hẹn, tae. I tae, ghi igho gualọ iwinna, 2,000 ẹ ya rhie nuẹn. Ya, yi ma wẹ na ta, du a wa wẹ ne owẹ ne okhuo gbọn na. Ovbi mẹ gualọ iwinna, ovbi mẹ te mu iwinna nẹ. Ye rhie emwi ba ẹre, emwi ba ẹre nẹ. Otọ na kpọlọ wẹghe, ọ ye lẹlẹlẹ. Ọ ma miẹn vbene ọ ya winna, ọ ma wẹ ne ọ winna, ọ winna ye ẹmwẹ ne I ya rhie emwi ba ẹre. Ẹ o, ẹ o, iwinna, gie ba sẹ vbe 7,000 naira. 7,000. Ọ ma, 5,000, ẹ khian rhie nuẹn, ne I gua ya ghi winna ruẹn. Vbene ọ ye. Ye, ọ gha gbọn nẹ, ọ wẹ a gha gbọn. La ni sẹ. Wa like ẹ, wa miẹn gun ya isun. U gun mwẹ khama wẹ ne ọ sa mẹ gun mwẹ o. Ẹ, ya tobọ mwẹ wa sa guẹ. Iran wo na. Wẹ vbe igari. Igari. Sugar. Wa ya vbe iwinna mwẹ. Ma te ru iwinna vberriọ. Mose, Mose. Ọ ma khọ winna egbe iwinna vberriọ, egbe iwinna vberriọ. Wa ya ma. Ọ vbe na ya rrọọ vbe dọ vbe tie. Ma talẹ mwẹ rrọọ. Sikẹdẹ ọmwẹ mwẹ, ọ vbe yan tama mwẹ. Wa miẹn iwinna ni wa winna ni, ọ wa ye. Wa miẹn vbene uwa mwẹ tin na mu na na. Emwi ọghe emwi unu mẹ. Wa miẹn uwa na nia. Wa na vbene uwa sẹ. Uwẹ dẹgbe do gbẹn. Ẹghi ọni, ẹghi ọni. Emwi ne ọ ma sẹ ọni, ẹ i unu mẹ. Ma, owa na, ovbi ne ọ rre America ọ bọe. Eo, ọ hia, inu owa wa kpọlọ. Ẹhẹn. Emwi ne imẹ yo ne uwẹ ru ne imẹ na nia, ọ rere rre. Ma, but emwi ne ọ ni ru mẹ, I ru ne u do wan ne u gha vbọ nẹ. I do avọ. Wa ko yọ mwẹ. Te ko yo gbo mẹ, gbo mẹ, gbe na America ya je na ma wẹ ma. Ọ rhie wẹ kpa. Ẹ wa. Rhie wẹ kpa, ma. Gbẹgbẹ, gbẹgbẹ, gbẹgbẹ. Gbẹgbẹ mo ka tama ẹn. Emwi wẹ ne ọ wọ khian o. Ma, ọ mwẹ. Ọ. Otọ na ne gbe aro, ugbo na rọ wo do ni gbẹ mẹ. U tie mwẹ, I miẹn wẹ. Ọ ma mwẹ, ọ ma mwẹ. Ọ ma mwẹ. Kọ ọmọ ne ogie, mose mwẹ. Eo. Kọ vbe mwẹ, vbene u mose sẹ na, wa vbe amọ riọn. Eo, ọmọ a mose, ọ na vbe amọ yin mwẹ. Eke ọ ye nian, eke ọ ye. Kọ vbe, ọ ma, kọ. Uwẹ ra do ma. Ya do a tuọ, wa wọn. Iyobosa. Iyobosa. Sir. Daddy. Iyobosa, de wẹ sẹ wẹ ye nẹ? Ya o. A ma kpolo. Iya, ẹ tama vbe rọ nẹdẹ gbe, iwe ne iya kaka ne ke do kpolo na. Amẹ a rre kpolo. I wa kpolo uwa mẹ. Amẹ, ọ ye rọ na. Ya. Ghẹ ya sọnọ sọnọ, ọ ye wet. Ina wẹ, ofian ladian ne ke do kpolo. Ya mọ ka kpolo. Iyobosa. Amẹ ma ka, amẹ ma ka si, ma kpẹ nẹ si. Iya, ẹ mọ ka kpolo, vbe mẹ na hin na ni ya kpolo. Wẹ isẹ mẹ rre kpolo de nẹ na. Uwẹ yi wẹ. I never chop. Mẹ rre evba wẹ na. I never chop this morning. Ugbo. Ugbo. Wẹ a vbe tọ wẹ vbe kpẹ. A do ma vbe kpẹ ọnii vbe rre obọ mwẹ, ugbo. Ire, rhunmwuda wa ma dẹ giaza, a i rhe gha za giaza. Ugbo, danmwehọ mwẹ. Igho mwẹ rre do. Ah, u tama ọyọtuẹn, ọ lele mwẹ gha rre. Lao, ẹdẹdẹ aro mwẹ owiẹ na, ma ka wẹ, gha ne u ghi igho na. Wẹ igho ni mẹ a? Oko nọ, ogie wa nọ, eba tobọ inu gie nọ. Anọ, gie ugie ghẹ rre ka sẹ nọ, huẹn ne ogie nọ ma. Ẹ ya ro. Ugbo wọn vbe ovbi ọtuẹn rre ovbi. Ọ na mianmian wẹ ovbi ogie. Ta. Ẹ i khin. Ovbi ọtuẹn ne ogie. Iya yo. Ẹ lọ ọbọ khọkhọ yọ. Ẹdẹ wẹ ne ọ bọ owa vbe ẹrinmwi, ọ vbe bọ vbe ọsagbọn. Akharọsa, ẹ i tota yi vbe ẹrinmwi, I vbe sagbọn na rhie mwẹ lẹ urhu ogie rre. Ya ye press, ya ye press. Agua. Ikue. Ugbo ki ọ ye na na ke press. Ugbo ki ọ ye na de te ya nẹ, te ya lo vbe ẹko vbe ya nẹ ẹko nẹ. Egbe te a ghẹghẹ, ẹre gbe ọmọ tu ẹguẹ, ẹguẹ nu. Ọmọ tie khin. Iwide, miẹn igho wẹ na, I miẹn igho, I miẹn igho na rre nuẹn. Iwi, I miẹn igho, mọ rhie igho, ẹwẹ ọ rhie igho na. Ọmọ wi ẹmwẹ ọmọ, ọdọ agbegbe, agbegbe ma ba ya. Madam, kọ bi ye. Kọ tie wa o. Mẹ vberriọ, madam. Ugbo. Ọ miẹn. Ugbo rhie igho mẹ mẹ. Ra u rhie okhuo mẹ. Ye la ogun mẹ vbe nọ ẹn. Ọ ma wẹ irẹn vbe ọmọ okpia, a vbe kpa ọmwa ba ẹn. How? Ọ te ra ọ miẹn igho wọ wẹ a do fo nẹ. Mẹ wẹ mẹ ọmwẹ. School ọ ma yo, ọ ma wa kha. Ọ gba mẹ gbe mẹ gbe. Iyobosa. Baba Samia, Samia gun mwẹ guẹ guan. No, no, it's okay, no. Eba do be no, in future. Wa mu, wa ni ọsọn mẹ, wa mu hẹn, eno ogie sọ bọ a. Ogie sẹ obọ, ogie ọ dede sẹ obọ hiehie. Ọ sẹ obọ. Ovbi ogie mwẹ ọkhọkhọ. La wo wo ovbi ogie mwẹ lahọ. Ke nana vbe wẹ ne vbene imẹ vbe do khian fiọ na, I ra rinmwian. La wo wo. Nu vbene ọ ma miẹn igho ni, ko ne ọ vba igho, igho khọnrẹn. Na nu lahọ, ọ do winna yọ, lahọ. Ọkhọkhọ. Ogie mwa ho gbo nọ kpọlọ, ne iran kọ a winna yọ, vbene ọ ghi de na. Vbene u ta na, ẹ te lọghọ. Ẹ te lọghọ vberriọ, a deghẹ gha ru vbene a khare. Rhunmwuda, ẹ igho ne mobọ afianma nọ fi mẹ, rhunmwuda wẹ igho ni, igho ikua giẹghẹ nọ. Ẹ sa ya iwan yọ dẹrẹ rhie dun. Wẹ ghi nọ ẹn na, do mu egbe ne ọ ya winna yọ, wẹ ka nọ ẹn nẹ. Ọ gha winna, ọ winna yọ, ọ winna yọ. Wa winna, ọ winna yọ. Wa winna. Ugbo, vbene u ma na winna, ẹvbo na, ta kpe ma khua ẹvbo na. Ọkhọ, ọkhọ, ovbi ogie mwa. Ọkhọ, ọkhọ, ma sẹ rriọ. Vbe ọ gu wẹ vbọ? Ọ ma la owa, ẹ la ọghọ mwa. Ọ rhie ẹzẹ yan ọkpa vbe ye ẹre nọ. A gu ẹdẹ, a vbe khian nẹ. Wọn, vbe ghi mẹ, ne a gbe uwẹn ẹzẹ. Ah, ẹvbo na, ọ wa vbe ma. Ogbu, ẹgbe uwẹn ẹzẹ, uwẹn ẹzẹ ni wa miẹn mọ olughe ẹzẹ ni wa. Mẹ ni Iyobosa ya lughe ẹzẹ ni wa. Ẹghẹ ni ke sẹghẹ ne iran rhie egie asuwọ bua. Afuku. Egie asuwọ bua. Wẹ bi a mwẹ orhiọn wa, mẹ vbe ẹvbo na, mẹ vbe die ẹvbo na, mẹ te mẹ ki na yo ya ye ẹzẹ. Wa gu mẹ ma mẹ. About to be wẹ. About to be. Ẹhẹn, ẹ ma sẹ evba ni. I, ọ wẹ wẹ sẹ kita rọ gbẹmẹ ẹvbo na. Ugbo, mẹ. Ọ wa ma a vbe gbe. Unu ẹdẹban sẹ. Unu ẹdẹban. Ẹ i rre egbe. Ẹ i rre egbe. A ma vbe gie. Yo ta kpẹkpẹ ẹvbo a na ẹ. Uwẹ ọmọ dagbọn na rre ẹvbo na, rre ẹvbo na ẹ gua. Vbe ẹghẹ mwẹ, imẹ a mọ da kha vbe ẹvbo na. Uwẹ ọba kpayo, kpayo, wa wẹ ma wuro kpayo tọ ba rre. Yo, wo miẹn igho. A wẹ ka mu ghe si kpogho. Ha? Wẹ, ọ ma miẹn unu ẹ kha wẹ ghẹ, irẹn te da do gie ghẹ, iran la ọnẹ, iran kpoma khu mwẹ kevbe wẹ, u miẹn odọ mwẹ. Mi ya la evba nia. Isẹ, isẹ, ẹmi u ya la evba nia. Akwa agbokpia wa. Iye kẹ, iye kẹ, wa do na. U la o. U la o. Dede wẹ. Ah, ko mẹ. Ẹgbẹ ma rere sẹ dia sẹ. Ọtẹn mwẹ ne imẹ sinmwi egbe ma de ra ẹse, egbe ma ra. Ma wẹ ne igho ya rhie rre ne ọ ya bẹ ogun. Te a ta ni a lẹ, amẹfiva nẹ. Ọ ya vbe, si. Ọtẹn ni, ẹ wa vbe wọ vbe khọn ni vbe ẹdẹrriọ. Gbe wa wo, malaria nọ, wẹ, okue job na. Iran gbe job, mẹ gbe job. Iwẹ ẹsọn nọ, na dey make am dey always dey sick. Ọsẹ ẹmwata nọ, na true. Mudia nẹ o, ọse mwẹ. Itu wa wa ma rre ọmọ okpia nọ, ovbi Enogie. Wa rhọkpa ma understand mẹ. Akpọnmwẹ zẹ, I ma like ẹre. Ha? I ma like okpia ni mẹ, okpia ni hia ma rre, ni oni ma rre. Ẹghẹ ya miẹn vbe imina. Iran igue wẹ spiritual husband, ọmwa na gbọn ẹre nọ, but ima wẹ wa ya ku imina. Imẹ orhiọn wẹ one day, ima wẹ gha miẹn egbe, as in vbe real life. Yena, yena. Wẹ wo complain na wẹ ọtẹn gbe ma ra ẹn. Te tu wẹ lele ovbi Enogie ban. Ọ rhie igho ne u ya gba ọghẹ. Vbene ima na like ẹre na vbo, uwẹ egbe ne imẹ ya rrie okpia, ya miẹn igho vbene ima na love ẹre ra. Okere mo ma bẹghe dẹ. E wa love na. Eh? Ọna the problem nọ rrọọ na. Wẹ wẹ nẹ, ne iran, ne I bẹghe, ne iran lele. Igho ọtẹn erha mwẹ miẹn ẹre na, nian na, ya ghe ọtẹn erha mwẹ ọ gbe job ye na. 3 days ọ ye na ne ọtẹn erha mwẹ ke winna yọ. Ọ ma ye hẹ wẹ, ye ya miẹn igho wa ba na wẹ, I yọ mwẹ, u ma rẹn ne ọ ru mwẹ re. Mẹ mẹ te wọ ni. Ẹmwata, ẹmwata te nọ. Sokpan ọkpa nọ, spiritual husband ni, ọmọ okpia ne uwẹ ma miẹn dẹ, uwẹ wa love okpia ni. Spiritual husband. Ah, ọmwa na gbọn ẹre nọ. Wẹ miẹn ọẹn nẹ. Wa si egbe nẹ, dọkpa ma wẹ gha miẹn egbe, wẹ a miẹn ọna. Oh, ọghe ọtẹn mwẹ na kpa ka obọ da imẹ, ọ gha gbe uwẹ zẹ, iwinna ni mẹ dẹ mu imẹ. Are, nene site na hin. So, da eke ne wa la na nia, wa sotọ, 200 ọ wa ya sotọ. Eh? 100 ọ ya sẹ, dọ uwẹ building nọkpa ni yi. Ọ ni vbe ye vbe dọ? Yes, yes. So, vbene a wẹ nian, 20,000 a la ẹn vbe ọnọ, a ya gbẹn lẹga. Rhunmwuda wẹ, yọ na gbẹn ke sota vbe akhuẹ. Iran mu ekẹn rre owiẹ fi ovbi akhuẹ, iran do suẹn the plastering. Ke ọ wa na wẹ a te mu ne ọtuẹn ne ọ ma miẹn agbọn rre, ọ talọ. Eh? Gbọ ya vbe miẹn okhuo agbọn rre na, ya fian ọnrẹn nẹ. Irẹn ni. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Ne ma sẹ nọ yọ, wẹ na ru yọ, wẹ wa, wẹ wa gbọn, yọ ko na wa kpotẹ o. Vbe wọ na? Ne ẹ keke mẹ fi wẹ, ne na fi wẹ, wẹ wa gu ebu na khama do mu ẹ, ọ do ba do de ke, wa gbe ya fi wa fo one day. Wẹ do kpa. Wa gbe wọn. Wa gbe wọn ye, o ma mi u dia di gbe fo, o ma wi wa gbe fo, wẹ do kpa. Mẹ a miẹn wẹ na. Ọna okiekie, eki, a khian fi eki, okiekie na khin na. Ya miẹn wẹ, ma miẹn wẹ rriọ. Avbe ma. Talọ. Vbe ghẹ. Ẹmwẹ na mu ẹmwẹ mu wa. Ẹ i kpa obi o. Enogie ma rre ogie na, ọ ma rre ogie, wa suẹn alu agbọn ya fẹfẹfẹ ni. Wẹ wa rre enogie vbo, enogie ne u la ọ mẹ tae. U la. E a wẹ. Mẹ a vbe gbọn. Abadomo. Ẹhẹn. Dọmọ sa. Da ike. Ẹ ti vbe rhie igho guẹ ma wa ya ko da mwẹ. Eni ya ti no change. Ti mẹ ka bọlẹ, ẹ. Igho ni mẹ, no, ma nọ. Ẹ ma da ta wọ sunu. Igho ni ka ma wẹ, rhunmwuda igho ne enogie rhie mẹ, ọ do a si mwẹ nian. Wẹ, ka ma wẹ, ọ rhie igho mẹ vbe a rhie guẹ. Ẹ ka ma wẹ. Emwi ne mẹ da rhie igho ne uwẹ nian, I ma miẹn guẹ. Ọni ma kan mwẹ. Ọ ma kan mwẹ. Vbe uwẹ rhie igho gu mẹ, wẹ khama mẹ wẹ ovbi enogie, ọ wẹ ne uwẹ rhie igho gu mẹ. Ẹ to ka wẹ mẹ na bu wẹ a dee. Igho uwẹ wẹ rhie ne imẹ, ighe ne ovbi enogie, ẹ guẹ mwẹ. La, ọ sua si mẹ wẹ ne ovbi enogie nian, da. Emwi ne I bu mẹ, I ma miẹn rre nẹ. Ọ wẹ na, imẹ ka bu, ma miẹn rre mẹ, u rhie igho. Mẹ emwi kan nọ vbe guan ma guan nọ wẹ, nọ vbe do miẹn mwẹ ẹghẹ otua. Wẹ mu mẹ va ya. U rhie igho mẹ rre wẹ. Ya i rre ne vbe rriọ ẹ. Nene igho nu ẹ rre, ẹ to e boost mwẹ sẹ. Ọ ma e boost mwẹ 'cause e Jerusalem mẹ, ẹ ke na na ku ẹ nia. Ọ ti ya mu do mu wa kẹ, kẹ wa boost. Ọhọn, ọ mu rre, de to, ọ do vbe boost mwẹ sẹ, ẹhẹn, I vbe kue yọ. Nene igho ma ko vbe sẹ mẹ wẹ. Emwi mẹ u de ukpa ka suẹ o. Epa la, igho rhọkpa ẹguẹ mwẹ la. Uwẹ ghi mọ sua. A na mọ calculate igho ni mẹ lele uwẹ, a na mọ calculate igho ni. Abunẹ, igho ni rre 102,000 naira mẹ lele uwẹ. Ẹ bẹ mọ ni igho rhọkpa gu mẹ, ni igho nọ khin. Ẹ gha gbọn. Ẹ gha gbọn. Ẹ gha gbọn. Ọ bu ẹmwẹ ighẹ emwi ne ọ rhie mwẹ, ne ghi nọ yan. Enogie wẹ a kpe ma khu ye ẹvbo na rre. Ọ kpe ma khu, a kpe ma khu wẹ tu. Ẹ ba, nene mwẹ ma ka mwẹ. Lahọ, ni ma ya gia miẹn unu mwẹ o, la wo wo, la do akhian. Vbe wẹ ne wo. Akhian. Vbe wẹ ne wo. Ẹ ba du ọmọ ẹmwẹ gbọnọ akhian. Ẹ dẹgbe la store mwẹ o, la wo wo. Ọtiẹn erha ni kẹkẹ vbe Agbọnwẹzẹ a wa ni, wa i khian mwẹ ẹre. Agbọnwẹzẹ, ọta ne ukpo ni, I tama ẹn wẹ mẹ rẹn mwẹ, I tama ẹn ghi ma rre Agbọnwẹzẹ. Ọ na wẹ ne ọtiẹn erha mwẹ ne ọ do ha igho ne irẹn zẹ nẹ, ne irẹn rhie nẹ wẹ ne ọ ya bribe mwẹ, wẹ ne ọ do pay irẹn werriegbe. Ọtiẹn erha mwẹ nọ, ukpoko ne ọ wa kalọ, u miẹn emwi rhọkpa vbọ, ọ wẹ irẹn mwẹ. Ẹ wo. Ẹ wẹ ne ọ ya winna ye nene igho. Ẹ na winna ye vbe ugbo. Ẹ ma ti Jesu. Ẹ na wẹ ne ọ winna yọ o. I, wẹ ne wa rhan, u na wu wọn mwẹ. Ẹhẹn. Ọni vbe wẹ gbe, wẹ na vbe gele yi vbe kue yọ wẹ, ne ọ tin ru wẹ ne ọ ya winna. Wẹ igho khian mẹ, egbe wo nẹ. Ọ ma kẹn. Wa, bọ ni a kan mwẹ, ọhọn kọ ye ugbo vbe odọ ni. Ee, ka nọ khọn dẹ. Ọhọn tie erha mwẹ kọ ye ugbo. Ọ ma kan mwẹ, ọ rhie igho ne ọ rrọọ, wẹ ne ọ suffer yọ. La dẹgbe o, iyoghe. Iyoghe emwi rhọkpa gu hama wẹ. Okpia ni mẹ a rẹn mwẹ. Wa miẹn ovbi a rrie, ugbia vbe khama wẹ a, Iyobosa, u hia ẹre. Ma wẹ, edo igba hẹ miẹn emwi na. Edo ma wẹ ovbi a rrie emwi na, ọ na tama wẹ, wẹ marriage ọghe ima rẹn. Ọ wẹ akobẹ khian kẹkẹ vbe deaconess, ma wẹ ma hia mu. Ima khian wẹ vbe fix date sef ọghe marriage. Ọ tie erha mwẹ na do huọn mwẹ. Tu bẹghe ẹre. Yọrre vbe da agbọn rhunmwuda te ọ miẹn na. Ẹ o, hi, wa khẹ o. Wẹ guan na, e marriage mi na. Ọdọ ne u ma miẹn evba o. Ne u ya lele ovbi ogie. Hi, hi, erriọ wa vbe miẹn ọmwa na rhie sugar yọ ne u vbe agbọn wẹ irẹn gualọ. Ẹ o, okhuo wẹ hin, wẹ lele nene ovbi enogie. Mẹ o mẹ. De te ọkpa gu mẹ guan. Obọ emwa ni kẹ, eh? De sunu vbe ọ ghi iran, vbe ọ ghi mẹ ne Iyobosa. Ọ sunu, wẹ a miẹn ọmia rre okpia ni rre. I, ọkpa gu mẹ guan, gu ẹzẹ, a ko yọ, a miẹn. Ẹ, ya do gualọ na. Ya la rrie, ya ugbo na rrie. Ọ wa nẹ vbe Iyobosa. te tie ẹre, wa ya ye okhian ma. Okhian nọ ma wa nọ baba, nọ ma nọ, vbe sẹ dia miẹn mwẹ mwa nian. Kakabọ, wẹ a keghe na vbe nọ ta. Ẹhẹn, Baba, dọmọ. Diẹ. Lamogun. Ọtiọn Mogun Osa. Dọmọ baba. Yo. Baba, ẹmwẹ wẹ Iyobosa, ọ wa mobọ mu imẹ ke ẹvbo ebo a dee. Ẹmwata. Ẹvbo ebo wẹ stay ya. Ẹnu. Iya va muko. Ẹmwata, obọ wa ni. Kaka gbe, aya, ọ ye gẹdẹgbẹ. Rhunmwuda ne wa ke ẹvbo ebo wa dee. Ne wa tin, ne wa dey flat, ne wa ke do wa dee. Rhunmwuda ba mwẹ Iyobosa. Ẹ wa nọ. A fu egbe. You don reach your hand finish. Iran wa ba iran mose. Iran wẹ iran, imẹ iran gualọ. Wẹ, u tama iran rhie phone tete, ọ wan. Ya decide wẹ. Isẹ o. Egbe ne ma te gualọ, e ma te ghọghọ yi. Ọ ma miẹn yin wan. Isẹ o. E bu oke wa rẹ ya. Ẹ kere baba. Iran tie ẹre. Ọ sẹ obọ, but mẹ, ẹwẹn ọrere ebo sẹ, ọ ye, ọ skip. Ọ vbe mu wẹ mudia ghẹ ne uwa rhunmwuda ghe Iyobosa. Wẹ vbe tie ẹre. Ebo ni wi mẹ mina. De mudia. Ebo ko bia mẹ mina. Ebo fa ni mẹ mina. Ko bia ni mẹ mina. Baba, ebo ni ni wi mẹ mina. Ni na wẹ, o ma wẹ ko ba wẹ marriage. Baba, ina yo. Hey, hey. Uyere, uyere, I ma mu baba na wọrẹ. Gbẹnu na. Ẹ, imẹ o. Wẹ gba ta ne mi mina, ma na wa akobẹ gha vbe Deaconess Mama ma mu e marriage. Ọ mẹ ni ke kha mẹ ra vbe nẹ, ina, ina, ina. Ẹ, imẹ o. Gbẹnu na, ko ide mudia. Ẹ o. Ide mo, Efosa. Efosa. O tu gbe mẹ miẹn mina na wo. O bia miẹn mina na ide mudia. Ije. Iye. Wa, wa sunu. Ao, wa, iye, ọnọ na nọ. Iye, gomina ni wa dọ rhie wẹ. Ọnọ na, ọnọ na ke gbe ni miẹn mina. Iyobosa. Ije, Ije, I can't stand here to tolerate this rubbish. A rubbish na ya hin na. Wẹ ma hẹn mẹ wẹ sẹtin emwi ya ye fẹ ye otọ nẹ. Na ye ma like egbe vberriọ na. Mudia, mudia, emina nọ. Osamudia mẹ na. Eni nọ Osamudia, eni nọ Efosa. Eni nọ, sẹmi ya ye, eni nọ Efosa. Epa. Okpia nọkpa ban, ọ zẹ vbe agbọn ma mwẹ. Owa ni je, yọn zẹ vbe rre evba. Ighẹ school mwẹ yọn zẹ. Yọn dukpọn na, ọ mẹ igho guẹ. La Ẹdo sẹ kọ yọn mwẹ ga yi. Baba ghe baba na. Gbọn gbua, u te va wa. Ani, u dọn gba bẹ. Mi u dọn ma da wẹ. U dọn yẹn kpa ikua. Wa do a yẹn solo wẹ. Wa de gbe yẹn ni kan wẹ, i wa fi gbẹn vẹ si otọ. I wa gia ikua. Ọ, kẹ, kẹ, kẹ. Isẹn de gbe mẹ fi ọgọ fi ọgọ gbe. Ami ma, vbe na mi wo ma wo understand mẹ, vbe ni gbe a ma re yo, ya ba na nia. Vbe ni wa do ge ba na, wa do ge ba. Ẹ, guan na, de wa te mi na. Ah, okay, ma, wa, mi na, okay, ma, okay. I'm never the dream. No be me and you. U dey mad? Oṣù wa ọgọ yọ. Ije mẹ. Ẹ, gbogbo anu ẹ ye. Ọdọ ne ọ ma fo nọ vbe ọdọ kpọ wẹ, wẹ nu so, nu wẹ mi na. Erha ne ọ wa miẹn. A vbe gbe. Iyobosa. Iyobosa. Wala wa gui. Egbe bai. Afamugu. Egbe bai. Ẹ wọ yan egbe. You know yourself. Ti mẹ ni ke ha mu wa kẹdẹ re wẹ, I miẹn ebo na vbe imina. Ah, ẹ na ne wa do lele ọnii a de wọ, ọnii wọ wi a do rhie mwẹ. I wa do miẹn ọmwa ni miẹn imina kẹdẹ re wẹ, I ho ni, I khian ọmwẹ. I wa do sẹ avbe ọnii. Rhunmwuda ebo na, ọ sẹ I na wẹ I kue, I họn mwẹ, a gbu mwẹ zẹ. A wa vbe try, wa vbe understand mẹ na. Iyobosa, Iyobosa, wa gu mẹ guan na. Wa gu mẹ guan na. Usẹ wa wuyi, usẹ wa wuyi. Wẹ na tie ogue. Ogue wọn, ogue, ogue less, ẹ wa wuyi. Wẹ. Wa miẹn. Ẹ na tie ogue less, ẹ wa wuyi. Ogue ma sẹ ogue less, ogue less wẹ khian khin. You will die for poverty. Wẹ. Wọn na baba ogue less wọn. Awa, awa. Wa miẹn. Ogue. Ọma, a vbe. Osanobua wẹ do, ẹmwẹ na ma vbe gbe, Osanobua wa miẹn okpia ne ọ ma sẹ ọ vbe rhie gun. Sokpan ọkpa nọ na mẹ wẹ ẹmwẹ ọnrẹn. Ah. Ewu wẹ, gbe. Wa miẹn. Baba, a tu bọ ọtẹn, a tu bọ ọtẹn. Egbe ma rran mwẹ te dẹdẹ wa dee na. A tu ya kẹ iyẹn enu, ọ rhie emwi ne I ya de paracetamol. Ẹvbo okhuan gbọn paracetamol, I ka ya manage nẹ. Emwi ya ke ma, ọ ma rhie mẹ. Ọ ma mẹ rhie mẹ, uwu uwu na ni ma wa ẹko wa ye na. Ma wa ẹko wa ye na nia. Ọ na wu dan ni. Wọ gha sẹ mẹ spiritual husband, wọ ma gbọnọ, mẹ gọ nu ma ma ni. Eva gu nuẹn gie kue a muẹn. A lu obọ wa. Ya ọ ye ẹfọ ghẹ. Wẹ ya khe diọn ya fe wẹ. Wẹ fe gbuẹ. Ẹ ya de obọ wẹ wo. Go and strong for your hand. Ọ i mẹ kpa mẹ khian buan nẹ. Ya ọ ye ẹfẹ Iyobosa. A lẹ mwẹ wi wa. Ya na. Zo wa. Mẹ wẹ a? Iya, I ma khama ruẹ wẹ, I na wẹ I miẹn wẹ vbe imina, u na wẹ ima wẹ ko gba wẹ marriage, u na wẹ God forbid bad thing. Vbe levba sẹ evba, eni mwẹ de mudia. Eni mwẹ Efosa, Efosa a tie eni mwẹ. Efosa a tie. Ẹhẹn. Sa wẹ sẹ, gu mwẹ tama ẹn. Efosa ọre eni ghẹ. Tu wọn na. Ghe. Ẹ imẹ, ẹdẹdẹ imẹ. Rhunmwuda, bẹghe ọtẹn mwẹ ni, ne ọ zẹ agbọn ne ọ ma mẹ. Ọ ma mu isi da ẹvbo iran gbe wa. Ọmwa ni ma na gbe mwẹ wa nẹ, I wu. Wẹ ne rhie obọ kan, mọ, la wo wo, la sẹ ne iran. Ya imiẹn, wa ghọ. Ẹ wẹ gbe disturb mwẹ, tama wẹ. Te na wẹ gbe try. Ugu mwẹ gbọ bi. Mọ. Imẹ na very life mẹ ye. Mẹ ma ka ta. I na wẹ ke imina na ne u ye na, na mina, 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 erriọ u miẹn ọna, erriọ u miẹn ọna. Ọdọ de o, ọdọ de o. I khama ghe ọ de gbe uwẹ. Ọ ma de gbe uwẹ. Khian vbe odẹ ọgbọvọ lọghọ wẹ na, mẹ mẹ ne ọ wẹ na, hẹn? Mẹ mẹ ne pant wẹ slack yi na. U do do sẹ ne ọ ma, o gele vbe egbe na sunu na. Ẹ tọ kẹkẹ ne u vbe a khama wẹ oke emwi ya ma. Ọni sẹ. Mẹ ma tama uwẹ. I ma wẹ ne u lele ovbi ẹre nọ. I ma tama uwẹ sẹ. I ma ka tama uwẹ. Ọ sẹ wẹ gu ẹguan vberriọ. I gu ẹguan. Ọmọ. Ẹyẹ ma miẹn, ọ gha san mwẹ, akobẹ, enene emwi ya mu, enene emwi, enene emwi. Wẹ akobẹ, ra khian vbe odọ. Akobẹ, ọmọ, mẹ de mistake ne uwa ye, mẹ vbe rhie ọdọ dia. Wẹ hama wẹ bu. Ọ gọle pama. Mẹ ma mu ẹre bu, mẹ wẹ a mẹ tama uwẹ. Ọ wẹ pama, ọ gha vbe ku, vbe emwi. Mẹ ma tama wẹ ebo ni ya mẹ real life. Ọ ma te gele re nẹ. Real life ni ọ sua wẹ o de, u ma miẹn dede go. Real life. Mẹ ne ebo ẹvbo ya usẹ, ọ na wẹ ebo ẹvbo lele. Ọna, mẹ. Wẹ miẹn bọ ya mẹ wẹ ọga. Ne ọ dọlegbe guan ẹre. Khian gu ọtẹn mwẹ guan na. Emwi ẹgbẹ nọ ni o. Banbanna nian, Sister Agbaje. Vbene a na ru ne u ya gbẹn wẹ khian. U bẹghe eke ne u si egbe fi nian. Ovbi ogie rre, uwẹ ẹn. Ọmwẹgho rre, uwẹ ẹn. Akate rre, uwẹ ẹn. U na unu draw mẹ like family of ovbi ogue ne uwẹ khin ni, ne uwẹ ru ne uwẹ vbe wu yi, u mẹ tama wẹ. Ma miẹn belt ni gba khian. Iwa mẹ ya gbe Gucci belt, u bẹghe ni gba khian. U bẹghe ni gba khian. Dẹni na dẹ vbe obọ mwẹ wo, na tobọ mwẹ do ẹko construct belt na. Ẹ i wa mwẹ gbe Gucci. Ẹ i wa mwẹ je vintage ye ya. U bẹghe ni gba khian na. U na wu ugue na, u ni gu wẹ arọ. Mẹ ka vbe mu microscope. Mẹ ka vbe mu ghẹ nẹ wẹ Ọgbaje ẹ u khin. Mummy water ẹ u khin. Azẹn ẹ u khin. E devil ẹ u vbe khin, rhunmwuda e devil a ku vbe rhie edin ivo ye vbe nọ ẹ u khin. Wẹ, vbene unu ya si mwẹ ye eke. Ah, I khian tie ẹbọ nuẹn sha, but emwi iran ọrọmwọriọn. Ọrọmwọriọn wọn. Vbene uwa ya lose iran ya fẹ na, a mu ẹvbo orhiọn wẹ uwa vbe lose mẹ nẹ. I have this. Wẹ mẹ lose mẹ, ọ na di mẹ na. Wẹ mẹ lose, ọ na di mẹ na. Last na ya wẹ da rẹ wẹ mu wẹ, ne de bo na ya wẹ bo ni ọdiọn wẹ. Uwẹ wa wẹ na ya wẹ bo. U na khe uhunmwu mwẹ, ọ akhara mwẹ dia, ya dia, igho nu ọ do ya de Gucci. Ni na ya wẹ bo. Gucci, Gucci wẹ. Ni na ya wẹ bo. E baba, era ke wu vbe ẹdẹrriọ ni. I ma rin mẹ ne ọ mu mwẹ rre obọ, mu mwẹ ahian. Nọ ne emwi wa, baba, wa wi fua. Era de emwi wa. Ni ne wu obọ. Ọnise, Ọnise, ẹmwata wa tama. Ẹmwata ta. Ẹmwata tama wẹ. Era de emwi wa, wa gbọn. Ẹ, o gbẹre mọ, o gbẹ ka ma ẹbọ ni sẹ. Ni je na ma, ese, ese, no, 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 no.